Tüketim kültürünün, israf hastalığının herkesi, her şeyi ele geçirdiği günümüzde o 50 yıldır çocukların hayallerini gerçeğe dönüştürüyor. Mustafa Nacar sadece kendi torunlarının değil, oyuncaklarını tamir ettiği tüm çocukların oyuncakçı dedesi. İşte oyuncaklara adanan bir ömrün hikayesi. Mustafa Nacar 50 yıllık bir usta, işi ise oyuncak tamircisi. Çocukların deyimiyle oyuncakçı dede. Vallahi çocuklar çok sevindirmek yani insana iyi geliyor. Oyuncaklar arasında geçmiş bir ömür onunki. Her sabah Eminönü'ndeki bu atölyeye gelip çocukların hayal dünyasına renk katıyor. Vallahi erkekler daha çok kırıyor ama kızların oyuncakları daha kıymetli oluyor yanında, bilhassa bebekleri. Bakın, oyuncaklara en fazla zararıysa kimler veriyor? Genellikle annesiyle babasıyla geliyorlar ama en çok oyuncakları çocuklardan ziyade annesi babası bozuyor. Öğreteceğiz diye, bilhassa helikopterlerde falan. Zamanla birlikte oyuncaklar da değişti. Eski oyuncakları tamir etmek bir hayli kolaydı. Ancak yeni nesil oyuncaklar tablet bilgisayarlarla çalışıyor. Hal böyle olunca bu oyuncakları tamir etmek de bir hayli zor. Tablette yüklüyorlar, bilgisayarda yüklüyorlar, orada kumanda ediyorlar. Ayrıyeten bir dijital elektronik kursu da gördüm ama yine de zorlanıyorum. Sadece dükkana gelenlerin değil, kendi torunlarının da oyuncakçı dedesi Mustafa Nacar. Evet, daha gider gitmez dede, benim oyuncağım bozuldu, eve girer gitmez. Benim adım da zaten evde oyuncakçı dededir. Çocukların her geçen gün bilgisayara daha fazla bağımlı hale geldiğini söyleyen Mustafa Usta, ailelere bir de uyarıda bulunuyor. Yaşıyla ilgili oyuncaklar alsınlar. Bir de bebekler, oyuncakların eğitici özellikleri olsun.